We are hosted ke by u1706 umthatha Sekete ke kodwa ke apha eceleni kwami ukhona uVice obashumayeli wale Sekete lena. Vice kunjani namhlanje? Ndiyaphila kuhle kunjani kwemntemkhona? Siyaphila ngosakhona. Vice ngithele ithuba uzazise into bana ngubani losincona naye ngalamzuzu. Alright, ngumshumayeli uNzambo uGaga Isituko. uVice President walapha eMthatha Sekete 1706. Mhlawumbe so far as you are hosting le convention yamadoda mhlawumbe ihamba njani njengohost nisaqhubeka kakuhle nizahamba kakuhle? Mhlekazi wami ndisacinga uba so far kusekuhle okwangoku sizahamba ngokweplan zonke izinto noko sisezahamba ngokocwangcwa ngendlela ebesicwangcise ngayo kodwa ke bese expectile more kodwa ke ngoku noko xa kufika olusuku namhlanje lika Bishop ndiyacinga intoba hayi sicinga intoba siqabele thina singumthatha Sekete. Mhlawumbe how important is it to attend these conferences nawe njengoba ungomnye wabashumayeli? Kubalekile mhlekazi wami uku-attenda i-convention ingakumbi kubashumayeli kuba ke kulapho abashumayeli ngabantu bephatha indaba ezilungileyo ekumele uba mabavuselelwe ukuba bakwazi ukuhambisa indaba ezilungileyo. Nkosi kakhulu. Mhlawumbe umuntu ongekhoyo apha noseza uqala ukuza namhlanje late nangomso nangecawe into ongamthembisa yona niyile Sekete host le? Ndingathembisa ngokuthi umuntu osezayo ityebile kwa iprogram isatyebile kunjalo nje kusekuhle kuba umzekelo ngomso sisalindile into ukuthi xa sigqiba usuku sanibhathela i-entertainment singumthatha Sekete. Yes. Ake entertainment ake kufakwa nathi ke kulokuqala le. Nkosi kakhulu Vice yabona kakhulu exesha lakho. Nkosi kakhulu. Thank you so much. Thank you.